Tere, mina olen Märten, ma olen kokk. WordSkillsi võistlusel peab kokk valmistama kreemsupi, pearoa kalast, pearoa lihast ja magustoidu. Nii, proovisid või? Jah. Yeah. Kuidas see oli? Mulle meeldis endale. Toit on maitseasi, aga köögis mängib väga suurt rolli ka töökorraldus ja hügieen. 50% moodustab maitse ja 50% moodustabki see kõik see, mis sinna üle nii-öelda juurde kuulub. Kogu võistluse aja käivad siis kohtunikud, ehk siis teiste maade eksperdid mööda kööke ringi ja vaatavad, kuidas võistlejad tööd teevad, kuidas näeb välja nende töölaud, kuidas näeb välja nende tööorganiseerimine, kas nad teavad, mida nad teevad, teevad rahulikult, jooksevad seal köögis, et kõik sellised nüansid on väga olulised. Ikka on palju või? Ei ole. Nii, ja nüüd 6 tükki selliseid. Kõige keerulisem on valmistada siis maailma tasemel toitu suhteliselt lühikese ajaga.